Non posso neanche prendere il treno a mattina. Eh?